sagu segini harga 5.000. Mau kita cuci terus disimpan. Oke. Masukin air. Kita aduk karena ini terkadang masih ada kotoran atau semacam ampas-ampas. Ini kan dibuat dari batang sagu. Jadi batang sagu itu ini patinya, pati batang sagu. Nah, ketika diolah dikeluarkan, terkadang masih ada sisa-sisa seratnya, jadi itulah kenapa kita masih perlu menyaring. Sekarang kita saring. Masih ada ya. Daun jeruk untuk masak ikan. Ya, ya cukup. Tanpa cabai. Kita mau masak ikan, kalau marah cabai biar amisnya juga amis ikan itu berkurang dengan penambahan cabai ya. Ini stok di kulkas habis. Ya sudah, kita punya kebun yang lumayan lah ya. Pas, ini namanya pas-pasan. Hidup pas-pasan, pas butuh pas ada. Ya. Ini kita hidup pas-pasan, pas butuh pas ada. Nih banyak yang terpotong juga, terpotong apa ya, di pitok ayam, pitok burung. Gak apa-apa ya, berbagi rezeki Tuhan. Nih, sudah yang matang, kita ambil saja semua. Pas butuh, pas ada.
Ush. Ya. Ya sudah, nanti aja lagi ya. Nanti. Ini ada di kayaknya cukup ya. Sekarang kita ambil serai. Nah, ini juga ada kemangi ya, kemangi. Alhamdulillah ini ada kemangi. Ini daun kemangi buat ikan palumara. Semua dari sekitar kita saja ya. Ini kemanginya. Ini serai juga dari sekitar aja ditanam. Nah, ini bawang merah, bawang putih sudah diiris-iris. Ini tomat diiris dadu. Ini serai ya, serai tadi. Ini daun jeruk, kemudian ini cabai rawitnya mau saya pakai bulat-bulat saja ya, bulat turunkan. Ini daun kemangi. Kemudian nanti saya juga gunakan kunyit bubuk ya, kunyit bubuk. Kemudian diberi lada bubuk sedikit. Nah, ini tomat saya potong agak besar hanya untuk topping. Nah, ini asam ya, asam ini mau saya cairkan untuk masak ikan. Sudah segini saja. Nanti banyak ya. Nanti garam bumbunya standar saja, gula pasir sama garam. Nah, ini nanti kita ambil airnya saja. Sudah begitu saja bumbu yang ada di sekitar. Ya, kita masak ikan kembung palumara. Nah, ini ikannya ya, ikan apa ya, ini kita sudah potong dua ikannya. Oke, mari kita masak. Nah, ini penampakan sebelum mendidih dan kemangi belum masuk dengan topping ini. Ya, mari kita tunggu ngosong di kita, guys. Nah, ini dia ikan palumara atau ikan masak kuning ya. Kita ambil ikan bakar juga kan,
bete. Kalau di sini bilang ikan bete-bete ini. Di sini. Ini tumis campur-campur ini. Ada apa nih? Parianya, ada sawi putihnya. Nah, ini dia sinonggi kita. Ini pakai jeruk. Kalau mau tambah pedas. Mari makan sinonggi. Yuk makan. Jeruknya biasa. Oke. Ini ada pare. Ini ikan kuli. Cocoknya hanya dibakar. Barat dia punya sinonggi. Ini 2 kali kayak saya.
Kagak hamil. Hmm? Ini cengkulnya bagian ini dimakan tuh pakai kuan garam garam cedekor garam jeruk rum. Saya gak itu. Hah? Dia gitu. Dia kah? Habis mandi misalnya. Kepala ikan. Panas, Bang. Pedis, panas, kecut. Kecut. Manis. Gurih. Pedis. Enak. Bapak mau keluar kan? Itu. Ya Pak. Enggak ya. Enak deh. Hmm? Enak deh. Hmm? Deh. Lain. Apa deh?
selesai. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Mas Sony.